Ja ću uživati u jednom osvetničkom prilogu. Osveta je slatka. Najbolje od najboljeg, the best of Renata i Boris. Dakle, sve je spremno, show može početi. Da, dečkiću, izgledaš ko mali izviđač, ovdje si promjerio ovu očajnu košulju. Sad pusti mene da počnem prva. Slušam, Tonka, spasi me, spasi me. Antonija, spasi me, spasi me. Boris, vani smo. Boris, vani smo. Pa zna, zima je za poluditi. Jel vidiš onog žutog Merđu? Da? Istog ti takvog Forda ja imam, samo plavog. Ideš. Da? I Renata i Boris. Dobro večer svima iz Big Brother kuće, u stvari ispred kuće. Dobar večer svima, dobar večer i tebi Renata. Danas Dobar večer, Borise. To je ljudi genijalno, Vidite koja publika večeras ovdje, pogledajte Sanjine. Lanini navijači, da čujem Lanine navijače. Idemo Sanjine. Sanjine navijače. Ljudi, genijalno, genijalno. Renaha? Si? Renaha? Si? Jo, te quiero mucho. Mucho, mucho, mucho. Ti si mala od prognoze, svaka ti čast. Ček. Ne, niš ne puše. Nije, nam zima. Gdje kak je zima vani? Kišobran za dvoje, kišobran za dvoje, kišobran za dvoje. Zagrijemo se kada mi je šljiva i to je to. Dobro večer cijelom gledateljstvu u studiju pred malim ekranima, tebi Tonka i tebi Renatica koja si doma, bubina. Renata se vratila, ali ovaj puta Borisa nema. Budući da prošli put kada mene nije bilo nekog razuzdanog ponašanja s njegove strane, tako da je podlegao mojim batinama. Eto, večera sam sama... Šta ti tu radiš? Šta ti tu radiš? Ti si bolesna. Pa ja sam najavila da te nema. Ja sam došao. Pa kaj ćeš mi? I daj se ne sramoti, ja sam ovo prošli put vidjela. Ljudi moji, ja sam se crvenila ispred telkača od ovog Mislim, šta je ovo? To nije ni pjesmica, ni ništa. Šta je ovo? Limun, čaj, vitamin, med. Ti si se lofala tak, daj se s malo skulire. Di je tu rima? Pa kaj bo si sad predzadnji show pa svađali? Ma nemoj mi se ulizivat, mami si tamo držao za ruku cijelo vrijeme. Kak ti nije neugodno? A da, kaj si ti s Dujom imala s ovima? Pa šta ti, sad tek ćeš sad vidjeti šta ću danas raditi. Pa samo me gledaj. Pa znaš kaj, idem, radi sad samo.